Horas madihita saluhudna. Berita nauli sa darion dienet sian buku nabadia Markus. Jadi laos dinasadari i dung bot ari didok matuna sida. Beta marparau mahita tu baribaan. Jadi di palau na sida mana toropin di jakom maibana songoni tu bagas parawi. Jala adong dope akka parau na asing udur dohot na sida. Dungi masa mahaba-haba na gugos situtu. Jadi disapakom ma akka galubbangi tu bagasa parawi maradu digohi parawi. Namodom doang goibana di atas halang ulusada. Tartukkan pudi-pudi di parawi. Gabi disungguli na sida maibana di dokma tu ibana. Ale guru, dang disarihon roham hitamago. Jadi hehe maibana. Honahata malugoi di bayan, di dogma tutawi, sipma, so, jadi soma alogoi jala menak situtuma. Laos di dogma tunasida, buasa songoni biar rohamuna, dia do bae swada hapor siaw dihamu. Jadi hatahutas situtuma nasida jala marsipat dohamma, halak dia doon. Gurudok na dohape alogo rodi tawi. Songonima berita nauli ni Tuhan. Taripar. Yahu tada sadana posogulung goarna si taripar. Goarna maseuli jana mardongan saka manang sita-sita ni natua-tuana tudak danakon uban na dibayan goarna si taripar. Tohodo tutu. Ia si tariparon dipilit ibana do madalani ngolu dohok borat. Ima marsikola huhuk karejo jala gudang mangihutton akka organisasi. Toho tutu boydo ditaripari ibana hamaoloni. Idong ngolu sada perdalanan naikum manaripari gudang inganan dohot akka namasa. Ngolu nasitong manang ngolu namonang ima ngolu na boy manaripari akka hamaolon di parngoluota. Masih bahenon asa boy manaripari akka hamaolon ni ngolu. Taenet alusna sian buku nabadia. Hata taripar natatangihod di barita nauli nakin dengan tababagas-bagas. Jesus do akka sisianna manaripari tau Galilea do parau. Roma galubang. Maradu masuk do galubbangi tu bagasa parawi. Ala ni biar niaka sisiani didungoi ma Jesus. Hehe ma Jesus jaladang mabiar tu namasay. Jongjong ibana jalay suru ibana ma asasip tawi. Maradi matutu alogo mangulus. Gabe menak ma sude. Adi do Jesus tu haka sisiani. Buasa songoni biar nerohamuna. Dia do bahas soada hapor sial diamu akadongan sa hapor sial siap padohan di Jesuson boy mata tusi ia biar marmula may siya dosa do siya gale ni hapor sial manang hurang ni hapor sial. Jesus dang mardosa jala por siya si tutu tu amana dang mabiar ibana. Si Adam do si Hawa dak porsia tuhatan ni debata dialang porbuni hawi gaya merdosa jala gawi mabiar martabuni siya nadopan ni debata. Songoni nang akasisiani nakin ala ni dosana dot hurang porsia tu Jesu na adong di tonga-tonga ni nasida gawi mabiar nasida. Out sura porsia nasida tu Jesus malua do nasida siap biar na hinorhon ni galubbangi. Akadongan na hinaholongan. Asaboy hitam madalani ngolu dohot denggan, jalaboy taripar dohot horas, ikod daudo hita siya dosa, jalagogo hapor siyaw. Dang adong dalan na asing. Sa daryope, asaboy tataripari ulaot ta dohot denggan, tataripari arion dohot denggan, tapadaw dirita siya dosa, jala posea hita di Tuhan na adong rapak dohot tita madalani parngoluota sa darion madalani hita di ulaota sa darion. Molo posea tu Jesus buita taripare ka galubang ni perdalanan ni ngolutta
Sa mahita tu botea do tu hatta, jala dileom madihita hasonangani. Amin.